ASDC, KNCA lapen KSA atum pen Ru Semson Sing Ingti amir biri along kachesong asai kedeng. Longle thana rat atum MAC Rina Terangpi aphan aning kangsamsi kachepaklang. ASDC, KNCA, KSA atum Home Minister Amit Shah aphan panongsi Bokajan SDO Civil arideng pinpura alo kapajirdam. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Jangmipo niphai 12 arni Ru Semson Sing Ingti amir biri along ASDC, KSA lapen KNCA atum chelangsi BJP sorkar atum keklem kedam kechokche aputhak jongdunsi kachesong asai kedengpon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. ASDC, KSA lapen KNCA atum penang an chingrumsi adap apor dharna dopon. Dharna kangnipon alamthe lake Assam Meghalaya angbong give and take policy pu aputhak Karbi Anglong adui ahoi pen ke kroidun thekthe. AFSPA aron kebipon Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kapadothukok pen che-en serak nangji. Eco sensitive zone lapen elephant corridor aputhak chekroidun thekthe pusi alanglitum ahin pen lamthe pachinipon. Laso aputhak tokjir pen Union Home Minister Amit Shah lapen Assam Chief Minister aphan panongsi pinpura alo tame Karbi Anglong DC arideng pajirdam. No autonomous state. No autonomous state. Give and take policy netum kroikre. Give and take policy netum kroikre. Eco sensitive kebiji netum kroikre. Eco sensitive kebiji netum kroikre. AFSPA aron pavir nangji. AFSPA aron pavir nangji. AFSPA aron pavir nangji. Chetongsi lo pen masi nelitum ASDC, KSA lapen KNCA ahin pen nelitum isi adhorna klem nangkoklo, sorkar aphan pachini nangkoklo. Jasemet abangke ilitum autonomous state nanghangbom non an arta ningkan 35 lo. Tebonghitame ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong arat kar-inei autonomous state aputhak ke non an hitame alangtum hitame la-an kachesong, hile kaman kachesong ta ilitum theklonglo, lapen democratically rat thurpa kachesong ta ilitum theklonglo seta non an hitame successive government kedamtang a-government non an BJP a-government hitame alanglitum abotai botai election manifesto punoi lapen vision document along punoi BJP hitame alangtum abotai tin la election hitame alangtum kai mata rat aphan chechak ver. Ta theklonglo non an hitame alanglitum kachari ningkan 29 pleng-etlo seta non an hita Karbi Anglong lapen Dima Hasao lapen West Karbi Anglong arat kar-inei ahemprek 244A Indian Constitution labangso abangke non ta implement mate pichunchelang. Athe labangke ASDC le kachechak a-issue kali, lake langnam-er pulote BJP ta agenda ason mandetlo. Lasi BJP ta agenda mandetlo pulote non puta pisi labangke election aphan chot abang nong cheklangdak. Lasi Karbi Anglong arat ta kemanghu alam ave, laso kadokave hemprek a-issue abang kedivertji aphan, kaprek ahin kepondetji aphansi non kebor-i kaprek kaprek issue mukha abang nanglo. Isi abangke Karbi Anglong lapen Meghalaya angbong laso border issue mukha. Lasi nelitum pulo ke border ke labangke Block 1, Block 2 pu a-concept ke avelo nonke. Halaso ahut 1951 ahutsi labangke ilitum labangke Karbi Anglong aphan nangsomjailo labangke nonke Block 1, Block 2 a-concept ke avelo. Dak ke block kep do, sirkep do dak ke. Dak abangke development block do ajat do. Seta laso abangke non het Assam government lapen Meghalaya angbong alanglitum isi cherailo pusi pulo, seta non an hitame thandakdelang, long 12 pen long 6 abangke tanglo pulo, seta long 6 abang kodaklo ne, ilitum aphan nangthandakde, Karbi Anglong arat aphan. Lasi nelitum chiningrilo labangke, dongsilo pen jasemet abangke lapen Meghalaya lapen Karbi Anglong a-border a-issue abangke labangke avedet nangji, pavedet nangji, politicalize ledet nangji, labangke jasemet abangke constitutional boundary labangke aphrang te 1951 ateng pensi labangke ilitum Karbi Anglong aphan nanghojai paminai pusi nelitum pulo. Homosti si effect po. Effect lo pulote abangke ilitum abangke Karbi atum pulote ejutang elam eki pen danglok kadokave kereng iji kadokave hitame labangke ilitum abangke nature pen inglong pen itum inglong aso binong lasi hills tribe pusi pulo lasi ilitum abangke eco sensitive zone nangkebi, dak teke bong krui aroi nangkebi, Tiger Project tangho pini lapuson tangho lahai abangke ilitum ke chechakche lapen ilitum chesong ponverji lapen ningthelo lapen ilitum demand lo labangke tongsilo pen labangke chi-withdrawji aphan ilitum ahin pen tame ASDC ahin pen ilitum isi a-demand pilo. Lapen kethom abangke jutlo isi angdeng anke. Tangte dak abangke peace dolo, ingsamjinlo pusi pulo, nelitum ASDC atum ke lake democratic isi rat thurpak kachesonglo, isi democratic isi ilitum kachesonglo, kachesong ponbom hilang. Lasi laso abangke jasemet non labangso abangke nelitum pulo labangke tongsilo pen labangke Assam government ahin pen labangke non Armed Force Special Power Act, specially dak Hills area, ne akaprek Assam alongri ta pudamde. Dak Hills area abangke non abangke ingsamde, ingsamde amsi do. Lason ahut abangke alanglitum laso keklem abangke nelitum chedondunde. Matangte lapuson abang non election vangbomlo, election vangbom ahut lahai abangke jasemet law and order, police, army ajoine kanak pachenek panak puthot power kevangji aphan ta laso isi a-suggestion ma, mate isi a-suggest ma, mate isi a-conspiracy ma. Lasi nelitum arju ingtun, lasi ningthelo, lapen demand lo nelitum pini dhorna along nelitum dak Diphu dolo, Hamren along ta dolo, lapen ako Dokmoka ta dobomlo. Amreng constituency keparlo lakha 102 polling station longle ethan ahavar kadokave don 140 sose an do pusi chinidam. Lapen haladak arat atum kedamtang aphong ke Sangpi Rina Terangpi aphansi mesen avote pi pen pehaidunlo. Lasonthotsi kedamtang MLA kilik ahut lethot ta Rina Terangpi alamchak kemesen ajoine BJP aphansi mesen avote pen pehaidunlo. Bonta lamchak ateng pen thangnat chepapleng ponpedet pusi rong arat atum pen akoi pipon. Jasemet rat atum pen Rina Terangpi aphan aning kangsamse lake longle ethan duri kiling pen morap kacheleng atovar nangselam pipo pura lamchak chepiponlo. Lapen akam ta cheng-etlo, bonta chengchot amat patangte bikok. Laso ajok longle ethan Chandra Tisso arong lapen Rongphar arong arat ke barla aporote kachedam kachevang, keso ke-un-e kachepon akele sukpik khangjanglo pusi chethan. Lasi non ephong MAC kilik ahut ke Sangpi Rina Terangpi aphan vote kepiji ke aphi alam. Poster anta nangtarlongle pusi pherangke angno nangningjedun. Mane, contractor amen abangke, nelitum ta direct amen chini he, pathe Hanse Sangho, alang karong, mane Damasco ahin pu Hamren la he. Pathe Rina Terangpi abang tong bill kipipedet ma, mate hala Hanse Sangho tong bill pidet pen aphi nangklem pidet ma. Laso abangsi nelitum abangke, mane jo padap ta, mane dak abangke, hone bar arni lo pote nelitum ta, mane hanso pirthe atum kachijor ason do. Sami unit ison soni do lapu, mane rong asor ta lasi asong angbong ke hone bar arni lo pote, gari nangvang un-e, uthi un-e lasi. Mane nelitum abangke, mane kachijori, mane kepine dokok sami chijorong le pote pi-ek si ti laso abang penang kasiksak do latum pirthe dak, mane rong thana havar. Sungnei abangke tovar lo. Main abangke la tovar theklong, nelitum ta tovar theklong ke la. Mane lasi Rina Terangpi abang, la itum abaideo he, local MAC alangli, baideo ahin pen sami nelitum aphan. La tovar abangsi nelitum angbong non pini penang patangte pote para next pen abangke model mode of conduct aron nanglelepo, post, mane nanglelepo lasi laso angbong non pini penang patangte pote dak ke BJP aposter ke nangtarlongle. Lapen jokrang tha pata jokji nelitum ke. Laso abang lo. Nangtum kopi pilo kachetong nang? Ahok lo, tovar ta kesung thekpik itum chinilo ladak, non kedobom Rina Terangpi labangso baideo abangke election aphrang aphrang mate alangli vang. Lapen ke un-an nangbai tekangpo lapen jongsi haidet pulo tangte non chuning MAC pen angko pining non MAC nangle thupo non vangthuliji. Lasonsi itum aphan nangpi. Athema dak ke itum government asin puke itum thang chetheklongle. PMAY-G ahem ta itum ketangte si ke-ong tovar punon, me punon, lang punon, school kaduk kave itum kesung chetongpik. Lasi non kevangjilang ke lason a-candidate abangke itum longle than center arat ke kroi thekthe. Lapen ke chak thekthe pusi neli ahin pen abang pachini ingtung. Sai abang koson lo? Mane ladak lapuson lo, me hing ari sitame nanghingkramlo, etir chiklo jon ahisabe me nangpilo. Sitame laso aphi pen ari nangdaklo, habit apirthe mati. Amatsi la thengpi thengphrang nangri daklo, jatlo, amatsi me ta nanglo le amatsi non abang a-post jongsi arjap soichotlo. Ante solar ke nangron ma? Solar ta la me ari hing, nangkehing ho la nit, ho pu nangkephocheng arong abangke hala post, gari a-post theklong loklo mati. Amatsi gari anta ave solar ta longdedet lapulo. Lasi, netum kedo ke siksak lo he, mane me a-line langdam mane lapen jasemet pet abangke Rina Terangpi anta ledam thupo, athe lake chudamtang MLA election ahut abang vanglo. Je non ephong vote lapuson nangpinon, hemso nangpipo, ma me lang nangpipo. Sitame election haidet pen non pu arni an arje theklongle. Lasi pining aningkan abang non MAC puthot ke kilik ahut apor abang alangliphan ke poster tang tartedet nangji lapen alangli men, bade alangli lam aphan panu longledet nangpo pusi netum rong arat longle than ke, lapusonsi ning hang ba mathalo. Mane mane mesen akenidet do, bade hala aphansi netum ke cherap chetudun. Sorkar pen nangrap alang methang ave the methang nangyo langtuk chuhutpo, ba dong along long chore thonpo, lasi netum chiyun chot sorkar pen nangrap alang ave. Hanso ahut pen ke phi le chepon atum ta do, ahut pen ke sang chior pon atum ta do. Last dan netum kanghor pensi pon nangkoklo. Oi, oi. Keso ke-un-e chepon netum kachinghor loklo. Keso ke-un-e chepon konatlo nangtum ke? Hamren. Ladak tebok tere ave? Avelo. Oi, oi. Tangte. Lasonlo sir, ladak abang ke longle than lapen Rongphar arong lo, lapen neli ke riso basa lo. Amat laso atovar abang ke Durikiling to Muriap pusi nelitum sorkar along ke aphrang pen kachiningri dolo. Lasi la 2 half kilometer abang ke nangcheng hoilo. Lasi atovar pini rat ta theklonglo. Nanglitum paper media atum sitame theklonglo. Lalo, lapen ke non election adihu vangpo. Lasi nelitum ke hajat aparty sitame la tovar aphan nangchepetang nangji, lapen rong ahubidha aphan ke nangpi nangji. Lasonsi nelitum ke rong arat abang ke kachiningridun saidelo. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Hanjanglangso tovar kokthom along ASDC, KSA lapen KNCA atum chelangsi son thom akemang pen kachesong asai kedengpon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Assam pen Meghalaya ahoi kapakengji along give and take policy ke chedondun thekthe. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo along Armed Force Special Act prapjin pen paprai nangji. Lapen Kaziranga National Park kapatheji pu amen pen Eco Sensitive Zone aputhak heihui Pinpur arlo along jongdunsi armu kachedeng pen Bokajan SDO arideng pajirdamlo. Bangso kachesong along Komol Sing Bey, KNCA pen Mirina Beypi, KSA pen Jameson Timung, Huren Hanse, abarim EM Singnot Kro atum chetongdun. Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi Dhansiri Muklap Disa a-ingnam mate Forest Reserve arlo athengpi kachonghu ang-ang kilit parpik ajok ingnam pathe angplin anpinlo. Lasi ingnam raikom atum mate Forest Central Range, West Division lapen Dhansiri Forest saikhi chelangpet pen kaiketa dode sangse jasemet thengpi kachonghu kachonghu abangphu atum aphan kenep kangnang longji aphan kaike sai kacheklem dode sangse kachepeduk rup kedambom apor ahut adap porphai phora achitim apor malom sai kacheklem keton kelang kiri kakuruk patrolling kedambom apor ahut Muklap pu a-ingnam ajo along pen anem ke-entang kepangreng Johnny a-ingnar menmen thekdam longloksi nepdam longcheklo pusi Taralangso Forest Eco Park a-in-charge Ranger Vicky Singh ahin pen nangpachinidun. তাৰিখটো কি তাৰিখ আছিলে এইটো? 6 তাৰিখ। 6 তাৰিখ, ৰাতিপুৱা 5:30 বজাত, 5:34 হ'ব। কেইটা ধৰিছে, ছাৰ? দুটা হাতী। দুটা হাতী। দুটা হাতী। আপোনাৰ ঠিক ধনশিৰি ৰিজাৰ্ভৰ মুকলাপ দিছা, মুকলাপ দিছা নেপাওঁতে আৰু তাতে পাইছোঁ। ধৰিছোঁ। তাৰ লোকেশ্যন টোকেশ্যন লোৱা আছে বাৰু। কিহৰ কাৰণে ধৰিছে, ছাৰ? আপোনাৰ জংঘলত হাতী সোমোৱা মানে কি আৰু? এইবিলাকতো কাঠ চোৰৰ কাৰবাৰেই। এতিয়া হাতীত হাতীকেইটা ধৰি লগে লৈ আহিছোঁ। আহি আপোনাৰ এইটো ধনশিৰি আপোনাৰ ৰঙাপাৰ ৰেঞ্জ অফিচাৰ আছে ন, তাক হেণ্ড অভাৰ কৰিছোঁ। ইন টাৰ্ণ তেখেতে আকৌ যিটো এৰিয়া মই ধৰিছোঁ ন, এইটো আপোনাৰ চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত পৰে। জুৰিছডিকশ্যনটো চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জ। তেখেতে আকৌ সেই, আকৌ তেখেতে আপোনাৰ চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জ অফিচাৰক তেখেতক হেণ্ড অভাৰ কৰিছে আৰু। সেইটোৱে আৰু। এতিয়া বৰ্তমান ক'ত আছে, ছাৰ, হাতীটো? হাতীটোতো চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত থাকিব লাগে। চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জ মানে ডিফুত? ডিফু চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জ। অ। এতিয়া ৰিলিজ কৰিবৰ কাৰণে কিবা কথাত আহিছে নেকি? নাই, সেইটো মালিক ৰিলিজ টিলিজৰ কথা মই নাজানো। সিহঁতে কেনেকে এইটো হেৰি কৰিছে। অ, অ। মানে অফেন্সটো ড্ৰ কৰিছে বা কি কৰিছে, কেনেকে কৰিছে সিহঁতি। কেনেকে কৰিছে মই নাজানো এইটো। অ। মোকতো জনোৱা নাই এইটো। এনেই হাতী বয়স কিমান হ'ব, ছাৰ, এনেই? বয়সটো 30 টু 40 ভিতৰত হ'ব। 30, 40 হ'ব ন? ডাঙৰ হাতীটো, দেখিছে না? অ। এই মালিকটো এনেই অহা নাই, ছাৰ? মালিকটো সিদিনাখনতো লগতে মাহত আছিলে। অ, দুটা মাহতে আছিলে, হাতী দুটা মাহত আছিলে আৰু এজন মহৰী আছিলে আৰু। সিও মাহতে একচুৱেলি আগতে। তাকো তিনিজনকে উঠাই লৈ আহিছোঁ। লগতে হাতীৰ লগততো বাহত লাগিবই। হয়, হয়। নাথাকিলে দিগদাৰ হ'ব। এতিয়া প্ৰমাণ পত্ৰ, কিবা পত্ৰ, ডকুমেণ্টছ? প্ৰমাণ পত্ৰ সিহঁতি ডকুমেণ্টছ দেখাইছিলে। এইটো জেৰক্স কপি দেখাইছিলে, TP, CP। TPটো কিবা NC হিলছৰ তেনেকুৱা জেগাত আছিলে। NC হিলছৰ। আপোনাৰ সন্দেহ? মই সন্দেহ কৰিছোঁ এইটো। TP, CP কৰিছে, ঠিক আছে, registration properly registration হৈছে নে নাই। ডমেষ্টিকেট হ'লেও ডমেষ্টিকৰ এটা কিছুমান নিয়ম আছে। নিয়মটো এইবিলাকে চালি জাৰিটো কৰিব লাগে। সেইটো কৰিছে নে নাই নাজানো। দেখিছোঁ, পাইছোঁ, লৈ আহিছোঁ বাছ। তাতে বাকী এইবিলাক যোনে অফিচাৰবিলাক আছে, বাকী সেইটো যিটো চালি জাৰি কৰিব লাগে, চালি জাৰি কৰি লওক। প্ৰপাৰ ডকুমেণ্টছ আছে নাই, মালিকক মাতক, এইবিলাক। আচ্ছা। টোটেলি তাতেই কৰিব আৰু, য'ত ৰাখিছিলে আৰু। সেইটোৱেই আৰু। Thank you. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Autonomous State Demand Committee, Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Nimso Chingthur Asong chelangpet pen Hamren Hithi Kimi MUB ahong chatai along sonthom alamthe pen dharna padopon. Lapen West Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpura lota pajirpon. Jaimek along non kedobom BJP sorkar atum pen Karbi akhei mate inglong arat aphan ason ason pen kapisung dopik tanglo pura ase kethe alamthe jaipon. Methang ahem arit kachikim, khi kachepangcho amet pusi Dotson Bey, ex CEM Karbi Anglong Autonomous Council pen ajok lamthe kejai ahut ningjepon. Pini kopi apotsi ASDC, KSA, KNCA chelangpet pen lapuson asai kedeng nangkok aputhak pherangke atum pen chihut chiput ahut Dotson Bey pen ongdung alamthe ningjepon. Karbi Anglong arat aphan kasiksak alam. Jasemet abang ke Karbi Anglong arat aphan kachenek alamthe si dak nelitum pini arni abang ke laso alam chokche pu sorkar along chepaklangji aphan si dak kachingrum. Eson alamthe abang ke Meghalaya side an thua ahoi abang ke lake kopima mane kachipi un, kopima chipi un, chipipo. Chipipo. Sonni alam lo alangtum English alam pen ke give and take, status quo pusi pulo. Se give and take pulote dak abang ke mane ilitum pen along ke ponlokpo lake. Athe bangsi dak ke nangparluji aning ahang. Meghalaya asor pensi dak ke nangparluji aning ahang. Ya Assam asor abang ta laso abangsi kechekroidun asonsi kedokok. Aphrang pen Meghalaya asor ningjebom Block 2, Block 1. Hala abang ke lake haman tune alam. Seta 1951 si ahoi ake chepekenglo, jilat selamlo, Bharat Swadhin longdet aphisi, halabangso ahoi abangsi non abang ke man chipi seroi nangji pu abangsi nelitum ahin pen kipu, labangso give and take abang ke chokche. Sonni alam abang ke dak ke suluk sodak avelo. Hiliko atum anta lu chetok-etlo. International ahoi ta kali, pirthe a detpi atum ahoi pu ta kali. Amat ingsamjinlo pu. Hala Assam a Chief Minister kehai masi keningje, Karbi Anglong ke lake hanti lo non ke, peace lo, dak ke development adolo pusi keningje. Ta non abang ke dak ke army aphansi jakong kipi, rat aphan, jitu rat ajakong, rat Bharat kachari aron ateng pen rat atum keklem long nangji akam an paklem longdetji aphansi army aphansi jakong kipi, lake Armed Forces Special Power Act pusi kipu. Lasi ke hengnopik a-act lo lake. Black law pusi kipulo, kola ain pusi kipulo, hengnopik a-act lo. Te army atum ninghang ling, thenglong, choklong, saplong, aplong pusi halabangso a-act, halabangso aron along ketok do. Lapusi hala ke ASDC, KSA, KNCA penta lake kroi thekthip. Pen dak CEM, dak MAC, alangtum ta dak pen akethe kedinglo pusi rat apharman laso kerai pidunji aphan ahoi alam ta, so army aphan jakong kipi aphuthak seta alangtum ta sorkar aphan pu nangji, je lake dak ke chokchelo pu abang, dak klem nangnelo pu abang pu nai. Nombor kethom abang ke hala Kaziranga National Park nangparlo. Hala 1971 ta jor-ikdetlo, jordetlo aso ta 33 square kilometer. Neli methang mata provision dunlong, KSA pen ke oppose lo. 33 square kilometer Kaziranga aphan pilongle athe rong ajo side delo. Lasi halabangso ahut abang jorkangdetlo. Neli methang CEM dolo, amatsi neli laso CEM ahut abang ke hala council pen kelong atangka abang voi kangphaklo, lasi 33 square kilometer abang ke pejok thudetlo. Non abang ke ako klem thulelo, Joyram Engleng hai ahutsi chenglo. Lake tiger project tangho, lason tangho, elephant project tangho pu nangpangchenglelo. Halaso along mane inut hala wildlife activist pu mane Marwari abang ta case pidun thutanglelo. La amatsi ha Indian Supreme Court laso Green Tribunal pen abang ke dak ke eco sensitive zone pu nangbikok. Ta la abang ke kibi nangji aron ave athe hala Kaziranga a reserve bibi aphrang pensi areng kelok atum dak Assam along nangchariri aphrang pensi Karbi atum ba Karbi dedelo kadokave hadak kedo atum anak khei abang halaso pensi kedo. Ningkan 300, ningkan 400 alam lo lake dak rong kekim ke. Halaso adon ong-edaji mene, non adon ong muchotlo mene, lala kaprek alam. Lasi na lake chokche, lake Green Tribunal pen. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Jangmi po niphai 12 arni adap porphai 11 apor malom pen Mohong Dijua rong pangbong kalitang Bura Terang asopo Bhuten Terang pen pini Vophong asar Sero Phumang kachingthi ajaimek keklem pon abirta KAT News asai malong birta nangpale. Bangso Sero Phumang kachingthi Karbi Aron Barim Varling pen Varlong kapinchong tekang ateng pensi klemdam ponlo. Lasonsi Ward number 8 Commissioner Sangpi Mira Tissopi, Kara Meiphu Ram Terang, Rong Asar Dorsing Terang, Sonsing Terang, Joysing Bey, SGB Soron Sing Timung, Laxman Terang, Longri Terang, Budrinath Girisa pen danglok rong arat atum chetongdunsi ardi dojot Vophong asar Sero Phumang kangthi ajaimek ingsamjin pen pachun ponlo. Pini Mohong Dijua rong pangbong Bura Terang arong lo, labang ke karlitang neli po henlo Bura Terang, lake Vophong asar aphrang cho-iklo, lake 1971, ke chiklo jon, March achiklo 15 tarik si Vophong asar cho-iklo. Laso Vophong asar kebat tekang abang ke Borjan Moja 1 nong karlitang hala Khoya Sing Terang, labangsi neli po aphan Vophong asar bat tekanglo. Lapen neli po laso Vophong asar batdet pen penang an aningkan la rong asar atum pen kam klemrap petlo. Laso pen aphi neli po non ke karlitang lo, la neli po kachivoi ke 2011 June 20 tarik. Laso chivoidet pen aphi laso dak nelitum ningkan 11 ke lapu ai bai thai bai amat la non Vophong asar pu alam ta chingki thekthe ba chepaklang thekthe detlo. Lasi pini la rong asar atum pen kadokave chingrumpet pen to nangtum ta aphrang ako akesar adin ke Vophong asar do pupo chingki ra Sero Phumang chingki noi pu lasi. Laso Sero Phumang pini neli Bura Terang asopo iklo, Bhuten Terang lo, neli henlo non Vophong asar. Vophong asar aniyom abang ke neli ta an ke chinidun un-e lang, klem kedam nangji aniyom abang ke, setame phisar phusar angthun pu ajoine ansi laso apotsi neli keklemdun ikchot he. Lasi ini ke Vophong asar ke arpu abang ke, ini la rong asar atum nangthanlo, ba mojodar atum ta nang, ini ke rong kethenei ke mojodar pulo, laso pen adun ke Vophong asar, Vophong asar adun ke rong asar. Neli ke la-ansi alam ta nangthan ik thekchotlo. Choro. Pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton iklong.